Latian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Ang kampiyon ng estasyon sa Iloilo City, 88.7 K5 News FM. News FM. Gusto mo ba na istorya nga kaladlawan? Gusto mo ba na problema mo mabuhinan? Karina kag magpamati sa drama komedya na puno sa kalingawan. Makalamo ka habang may pagtulunan. Rumbuhan sa Kalye 5. Galibog na ang ulo mo sa imo mga kautangan? Nagdugang pagid ang imo asawa kay ikaw ginbayahan. Problema mo nagdululungan, nagtambak na ang tanan. Karina ka magpamati sa Rumbuhan sa Kalye 5. Mga istorya nga nagkakatabo kag magkakatabo sa susyudad. Mga kasaysayan sang tao nga may mga abilidad. Legal man kag illegal kay likoton nga hindi maayo. Sa Kalye 5, tanan kompleto. Rumbuhan sa Kalye 5. Malipayon nga ginadulot sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center. Ang kampyon ng istasyon. Kagkaron, aton padayunon ang istorya nga puno sang kalingawan kag kabulastrogan. Makalamho ka apang may pagtulunan. Rumbuhan sa Kalye 5. Wala gid ba? Wala gid yung kwarta ko. Hala, wala pa gid yapon natapos ang pangitaay sang tumboy sang kwarta ya? Ay, buiset! Ay! Uy, hala. Akig naman ang tumboy. Sobra sa kabulan ko itong tago-tago. Ginkawat lang. Amo na. Dalok-dalok ka. Kung mangayo ko, hindi ka mangatag. Hambalon mo pa ko nga. Burog, wala ko kwarta. Kundi na dayunan ka. Kapila ko na paliswao ng mga ulunan ko, pero wala gid. Wala! Hala, kapilay na to, baliswa ng ulunan niya, oh. Nagbululuwa ng duldol sa ulunan sang tumboy sang pangitaay, oh. Achoo! Nangatsi siya. Nasudlan guro duldol ang ilong niya, ay. Achoo! Buiset yan ang atsi naman ko. Nagsulod ang duldol sa ilong ko. Ti daw? Mo na yung nakakurapa sing ilong niya, nasudlan pa duldol ang ilong niya? Abawa!
Ya, la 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 la. Kadami pamatian sang nagatukar nga kanta ba? Amo hindi nga mga musika ang pampadula ko sang stress. Ang akon idol nga si Bulag. Ay, hindi gali. Si Libat gali. Anday ka. Do hindi amuhaw, do nagsala ko. Sino ganing singer siniman? Nalipat na ko eh. Sinyalis na gindiguro nga tigulang na ko. Si Pirot na da! Ay, itlog ni Pirot na ko! Daddy! Grabe ka man kung makibot ba? Dali lang bala, Jupiter, kay iopwa na yung component. Sige, Dada. Turn off da. Mabuisit ka, Jupiter, no? Nakibot man ko si mo nga gulpi ka lang nagtindog da ba? Si Daddy man. Kaina pa ko baladri, Dad. Ginapanilagan talang ka kung gaano ka. O te anong nakita mo? Gapiyong-piyong ka, Dad. Nagakanta. Kang duha mo kamot, ara sa mga bulsa mo. Ba? Ay hala. Bilang gabang niya. Nga ka pa bulsa kaya na daw. Dako-dako ginang sulod sinaw. Puwerte ka man ba? Double anon gid nga ga-close open na kamot mo da eh. Jupiter? Grabe gid imagine mo, Dad ba? Focus na focus ka gid eh. Sino ang babae, Dad? Hoy, Jupiter. Basi, mga pinsar ka nga gakwan ko ha. Wala ba ya? Guilty ka, Dad? Kadipinsip sa imo ah. Kukwan. Jupiter, my son. Ang ginauyatan ko lang niya tungod ginatanaw ko lang kung dako gidman ang gisi. Te, dako gid, Dad. Grabe gid ang kuo mo. Oo, dako gid ang gisi sa boxer shorts ko eh. Kay man nagsaot-saot ko bikay na sa Sumba eh. Kag nag-split-split, ano pa, napahak gid eh. Daddy, Bah, may newspaper kapag galing ang ginabasa ba? Pati newspaper, napahak mo, Dad ba? napahak ang newspaper eh. Ay hala. Abi. Dad, be. Aryo, diri kagid galing ang porsyon nga basa, Dad ho. Sa rated SPG. Abi dalay na diri Jupiter. Hindi na paghilabti ha. Si Daddy man. Bah. Dali lang bala, Dad. Oh. Gabasa patagani po. Relax lang bala, Dad. Abansita. Ari, pasaong ko nito, Dad. Paano papaligayahin si kumare na hindi na kayang ibigay ng kumpare mo? Hala, puwerte ka man, Dad ba? Hoy! Jupiter, stop reading that, ha? Dad, relax lang. Relax ba, Danay, Dad? Sige. Ari pa kidaw. Hintayin makaalis sa bahay si kumpare mo at si kumare mo na lang mag-isa saka pasukin ito. Hoy! Tama na. Ano mga kadadman? Ari, paalala, para lumigaya ka sa asawa ng iba, Otor Mangkanor. Apa! Nasingganan nga untati na inapo. Dad, daw interesado ko si ni Dad. Bah. Nami ini nga balasahon. Damo gid ko di makuha. Jupiter. Dad, ayon kini mo ah. Paul ma ko ni Dad. Kay basahon ko ni kag tun-an sang maayo. Amo na giling sikreto mo, Dad ha. Bilin lagi ko sa imo, Dad. Jupiter, like father, like son ged. Aba! Si Pilimon, namingwit sa karagatan. Nakakuha ng isdang tambasakan. Ibininta sa may
kaladlawan ng tumboy ba? Wah! Hoy, ate! Anong ginakadlaw mo? Suya ka sa kaon? Gusto mo gid mapalapit ko sa imo? Ba? Nan? Mayo ni kay lapitan, na ita. Isa lang gid ka buhok ang distansya ta. Boss Maria Capra, nagdikit ka gid sa ako now. Agod mahapos lang kung pakdulon ta ka. Haba! Boss, Kay mando nalipay kapaya karon sa natabo sa ako na. Grabe ginang kadlaw mo ba? May pito ko gani karon, layason ta ka di nga ate ka. ate, may ibi na lang ko, boss ah. Boss! Kaluoy ka si mo, boss! Nadulaan ka kwarta, boss! Naluoy ko si mo, boss Maria! Animal ka burog. Ginhibian mo naman ko? Huy, wala pa ko napatay burog mo gay dahibi. Hibi-hibi na bala malayas ka di Japon ka raon. Boss, Malakat na lang gani ko. Makapatay pa ko di karon tawo. Burog! boss, Pilaihan ang piyansa kung makapangastigo ko ate man. boss, Kung gamay-gamay man lang, may kastiguhon ko ah. Kastigo militar! kag sino man nga ate, boss ang kastigon mo, boss? Ah, mabalaan na nagaling ko tinagasak na. Hala, kululbaan, boss ba? Malakat ng gani ko. Dra ka na nga ate ka. Hoy, nugay tabid sa akon nga daw, ido ka ha? Kuya la, nagtalikod lang ang tumboy eh. Wala man tani pakadtuan siya man. Kung magkadlaw ko, palayason niya man ko. Kung magibi ko, palayason niya man. Hala? Hindi ayan. May diferensya gidiguro sa paminsaro ng tumboy mo. Haya ba? D3 Bio with Visio. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ato si Rico, isa ka radyo announcer. Kung kaysa, nakagadulaan ako sa resistensya. Nagaluya ang ako pamatsyag. Isa nga nakabulig sa akon, kamo ang D3 Bio with the VCO. Ladula ang ginabatsyag sa lawas ko. D3 Bio. Ang D3 yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabangdanan sa madasi nga pagtingula, kalaman ang kabiyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Iyari ang mga masunod nga mga schedules and consultation sa Pasig City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kung galing si Ariel, nagkanto sila ito
isang nagligad, sakit kaya katama. Kaya basan tiyo ko, tumarko sang may DC, alkaline, vitamin C, 2 capsule 3 times a day. 3 ka adlaw, wala ang sakit sa akong tutumlan. Salamat sa may DC. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Maski magwala ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako nga allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Sport Biotics. Makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Sport Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas, madamo na sang kape na tilawan, apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil, pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayo ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ng akong tulog. Subong aga kag hapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Ladies and gentlemen, narito ang presidente sa bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Kaya subukan ninyo. New Clinica Deo Fresh Deo Roll-On. Gamitin araw-araw upang kilikili ay feeling fresh, hindi nangingitim at hindi mabaho. Ito si Tatay Diggs nyo, Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. So una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Jenny, isa ako ka beauty consultant. Ina-recommend ko gid ang DTX Beauty Soap para sa mga bugas kag may mga skin diseases. Ang DTX Beauty Soap himo sa dahon sa bayabas, madre de cacao, kag papaya fruit extra para sa nawo nga pimple-free. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako sa Renato, naalarma ko sang ginsiyaan ako sa partner ko. Balaan ko may kulang gid. Din-recommend sa amigo ko. Gamit ko Extend Food Supplement for Men. Ay puwerte. Daw wala ng buwas Gapang hindi ang partner ko. Testingin nyo ba lang sa Extend Food Supplement for Men? Persado ka gid. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa among mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kaysang una abi daw wala nagiganay pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500. DTX 500. Di na problema mo bala ang mataas ka blood sugar level? Mag DTX 500 na. May ampalaya extra nga bugana sa Charantin nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. Ang kakampiyon ng estasyon sa Iloilo City. 88.7 K5. K5 News FM. News FM.
maayo ang plastar mo sa salog na ka. Bakod ang pamungko mo gakatin-katin kaged. Di nay kay wala man tabang ko Ginpaskrap pa man tuligad bulan nay. Kay wala kay bakal tawas. Ay, gali no? Sige na nak. Ano na to gani ang ginastoryahan ta? Nanay ko. No, may buot silingon ang mga yuhom mo nga inabong ko Si nanay bala mo? Iambal pagidya. Dumauya man ta si nanay man. Aya? Nanaya? Hindi ka bala pagbisto, anay? Paano nga hindi ta ka mabisto? Tungod amo man sa permi ang ginahimo mo. Kung may pangayoon ka nga pabor sa akon. Si nanay bala mo? Luwas nga maalam na. Daw may dugo pa sa manugpakot. Abot magit ko dayon na iba. Kag nga aabi hindi ta ka maabot ha? Natural! Kilala ta kaya bungkoy. Halin sa puntas ang buhok. Pakadto sa imo ko nga wala ka ginel cutter. Ay alay. Estado ko na yakaw ya. Tungod iloy mo ako. Kag anak ko ikaw. Sa taguangkan ko ikaw naghalin bungkoy. Nanay Marisol. Don't be shy, anak. Ihambal kung ano ang gusto mo. Nay, total lapit na si Mana Santa. Patawaragid ko, Nay. Aragay. Hindi ko ngodang tanan, Nay. Aksidente lang ang tanan. Abangkay? Ano na naman ang sala nga nahimo, ma? Nay, ang alkansya mo bala nga gabok nga kawayan? Uti ano man. Bisan gabok lang to yung alkansya, kuya, pero damo tunod ya. Dali lang, Nay, kay pangitaon ko pang linya ko na ya. Nakita ko na, Nay. Areglingin sa ulo ko kagina nga linya ko. Nay, aksidente nga nasa lapayan ko, Nay. Naulogid bala sa salog nga siminto, Nay. Ang imo nga gabok nga kawayan nga alkansya. Kag nabuka, Nay. Aba? Pagkabuka na, Nay, naglinaptang mga sinsilyoon nga kwarta. Yan na bang kay ginhimos mo? O kung gintago mo? O kung ginsulod mo sa lain naman nga sulod lana, hindi bala? Wala, gid bisan isang insakto, Nay. Buti ano bang kay? Nay, paglinapta sa mga sinsilyoon nga kwarta sa salog, Nay, dawato ba lang may nagutik sa akon nga tingog nga gambal nga? Bongkoy, pulota ang mga kwarta, kagamita, bakla ko na nung gusto mo baklon Ano? Hamak mo, Nay. Gapamalibad pa ko sa tingog nga nagahutik, Nay. Siling ko yan, Nay. Hoy, tingog, kung sino ka man, hindi ko gid matuman ang ginasugo mo sa akon. Ay, Diyos ko, salamat. Baw ka buot sang anak ko. Inaayanak? Pero, Nay, nag-insister gid ang tingog, Nay. Nano? Anong bot sa lingon mo, bongkoy man? Ginapilit ka gid sang tingog nga gakapatian mo? Oo, Nay. Kapila ko sa balibaran, Nay. Hindi lang isa ka beses, 2 ka beses, 3 ka beses. Sa kadamo nga tinion ko siya nga ginsupak, Nay. Pero, Nay, Bubongkoy? Nga nagibi ka?
Maita. Maita, my love. Ano naman Nay? Kailan mo ba ako sasagutin? Maita kong iniibig. Ano ang anong mo, Wala akong tanong, Maita. Kwan. Ang ibig kong sabihin. Ano? Ay, naliw niya? Namo bang mo limingon, Sasagutin mo na ba ako, Maita? Aking irog? Ano nga ni ang mamangon mo? Para mamalaan ko kung ano inaman, Ning angin, aman, Nay? Si Maita man parang galit ka yata Hindi uyang alin, namamaywanang lang. Hindi sina. Ano na ang anong mo na akin? Ay Mara, mga mang-imon ako ng mga kinanaan ng consumer na. Next time na lang siguro, Maita. Kasi parang galit ka Mau, nagnama pa ang alog nga ilaw. Ito na lang gagawin ko para mawala ang galit mo sa akin, Maita. Ginambang mo ba na ang nunghan mo? 5 meses? Ang sakit man ba? Ay, anak. Katudo sa paghampak ko sa dugan ko ba? Dumataktak man ang baga ko. Agay! Ana mo man mi ami arte imo Te, nami man. Okay na akong masaktan, Maita. Huwag ka lang. Sana At tugod mahal ko ikaw. Kantahan ta ka. At itong awitin, aking aawitin, gusto kong ialay sa'yo. Buong puso at kaluluwa. Ana, naman ang mala minyay mo nga ni Rana, manay Dahil ikaw ay iniibig kong tunay, Maita. Para ito sa'yo. Boris Bandia, ready ka na? Ang inaamalan mo manay? Nung inaman lang ni Dua ang tao? Si Boris Bandia, ang imaginary friend ko. Ay, amaw. Na may magalain ulo ang along nga ini Maita, aking minamahal. Espesyal ka para sa akin. Pakinggan mo ito. Sana magustuhan mo ang kantang ito. Ay, amaw nga ina. Pana, na. Ay, ano nga, nga. Lamsong na panday ang kanahan ma. Namian mo nga naan mamanit niyang lamsong Sige na, kanta na panday. Kanta na siyang lamsong. Music maestro. Gusto mo ba yan, Maita? Ay, ala. Paborito ko ang kantang yan. Okay ba sa'yo? Ay, manay. Mang-amo man lang na ang anahon mo, mananaakon. Maayo mang-impos, lang. Ay, mutik-ik, ninyo-yoy bilami. Imbis nga, iligon ko ag makasmile-smile man ko, daw manungangan man ang isi na mimig ko. Maita, hindi mo nagustuhan? Ingaw na, on mayo ang ulo mo. Binamonggo, tama ka mo ng imaginary friend mo nga,imols mo niya.
Maita irog ko. Nawa ka mo nga, nanimol sa maniya mo. Nuwet ka mo na ano wa. Huwag naman, Maita. Anta ka mo na ano wa. Ay na, makalamaos amo. Nistor mo, kalangin ng mga lubraon ko. Ti, naraan na nga, ne. Nagalat ka tapat ah. Isip ko pero ako'y sabog na. Ano naman yun sa isip ko? Alam ko ang tama't mali pero ako'y sabog na. Ako'y natutuliro pero alam mo ba bakit? Kasi ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Uwa! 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 Babong koy? Ano ka? Kulpe ka lang niya mo, nagawang alhaw? Uwa! Uwa! Patawara ko, Nay. Ay, bongkoy? Nagkupo ka sa akon nga daw angay katoko. Uwa! Uwa! Ang kwalta mo, Nay. Uwa! Uwa! Kag nga, bongkoy. Anong natabuhaw sa diin ng kwarta ko? Uwa! Uwa! Nasulay gid ko sang tingog, Nay. Ginpanguwa kong kwarta mo. Uy, tapos ginano mo? Habong koy? Uwa! Uwa! Gidala kong kwarta mo sa piryahan, Nay. Kag gintaya ko sa color game, Nay. Oh, nagdaog ka? Amo ginang dako ko nga problema, Nay. Kag nga problema, habong koy? Sa 16 ko kataya, Nay. 16 man kaigo, nak. Amo na blawong koy? Hindi, Nay. Wala gid bisan isa nga nag-igo, Nay. Oh, hindi. Kag anong buot mo sa lingon, ha? Sa 16 ko kataya, Nay. Puro tanan perde. Uwa, uwa. Sa color pink ko na gintaya, Nay, 16 gid ka beses. Kag bisan ka isa lang, Nay, wala ginagwa ang color pink. Boyset! Obongkoy! Hindi ka magsiling nga wala ng kwarta ka? Sakto ka, Nay. Mayo ka pa, Nay, kay napaktan mo dayon. Ako yan, Nay, wala gid ko pinaktan sa color game bisan isa. Tagan mo naman kaya problema, abongkay? Oo, Nay. Problema gid kay napurdoy ko. Uwa, uwa, uwa. Ubos kidang tanan nga kwarta mo sa mga ginsulod sa gabok nga alkansya nga kawayan, Nay. Babongkoy, kutuntog ka bata sa imo. Ha? Inagbayad na pa to sa kurintig. Kinkadto mo lang niya sa wala palas. Uwa, uwa. Patawarin lang ko, Nay. Total, Nay, lapit naman lang ang taltal. Mapataltal na lang ko, Nay, ah. Uwa. Babongkoy, bisan ano ko kadisiplina sa imo sang maayo. Tiko kag Japon. Kapila ka na hambalan gani nga hindi mo pagilabtan ng hindi imo. Kuha mo pagyapon bisan gabi ng suli na iba. Ay ako ba ya? Grabe ka magbasa, Nay. Nay, sorry kid, Nay. Nalipat kid ko sa mga tugon mo. Ay, bongkay. Kung kabalo lang ko nga amuning madangtan ko sa ima. Oo, Nay. Mas maayo pa nga ginpawaslek na lang kakay tatay mo sadto sa habal. Kita niging laban mo nga bol dayon eh. Ay, wala pa ko yata ni sa may ginaogtasan. Ay, doon ka na, may na lang gisinggit nga. Ayaw ko na sa art! Goodbye! Magsungay! Rita ka
sa kalong-kalong eh. Nanay ko! Mga abyan, sunda pagid ninyo sa pagpamati ang mga karadlawan nga mga istorya sa drama komedya nga ginatiguluhan, rumbuhan sa Kalye 5. Insulat kag sa idalom sa direksyon ni Chester John Beronque. Musical score, Carlos Bols Mundia. Recording engineer, Elmar Bayan-Bayan. Special sound effects, Melvin Flores Plutenya. Malipayon nga ginadulot sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon nga istasyon. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan